Are we live yet? We are. Oh, hi. Aloha. Aloha, everyone. Pehe'oi. How are you? お元気ですか？ペヘアオイ。お元気ですか？お元気ですか？元気ですか？元気ですか？Aloha. ね。Nice to see everyone. I hope everyone had a nice week. Aloha. ね、今日も皆さん、いかがでしたか？一週間。ね、いい一週間過ごせましたか？ペヘアオイ。お元気ですか？ So really happy to be here today and see everyone. It seems like a long time since last week, but it wasn't that long. 先週からね、7日間、1週間しか経ってないんだけど、ずいぶん長い間ね、皆さんとつながってなかったような気がします。Yes. Just been busy, I think, doing lots of things and traveling a little bit and just getting so busy this month in a really good way. 今月はすごくね、いい意味ですごく忙しくって、なので1週間があっという間でした。And you said traveling, no, you went to Honolulu. Well, just to Oahu, just to Honolulu. But whenever I go anywhere, especially to a special place, which I was going to the Ritz-Carlton Waikiki, the spa. So fortunate to have created their Hawaiian treatments from their opening, which was now 6 years ago, I think. すごいです。ホノルルに行ってきたそうなんですけど、ワイキキのリッツ・カールトンで、そのメリアのね、商品を使って、その施術をしているので、もう6年前のオープニングの時から、メリアの一緒に関わってコラボしてるんですって。Nice. Yeah, so I haven't been back there to see everyone, and they have some new people. And so I haven't been back since the COVID. So since like 2019. So it's been a long time. そう、コロナもあったから、こうね、長らく数年ね、リッツ・カルトンのメンバーさんとも、会えてなかったそうなんですね。We have, the ホクラニインターナショナル、ホクラニインターナショナル、こう、フラワーエッセンスの日本校、メリアの日本校ですね。Aloha tomoko! 日本は今ちょうどお盆休みです。今、関東に台風が接近します。So, it's the Bon season, the お盆 season. The Bon dance. Bon dance, and then Bon season is when we welcome back our ancestors, the spirits of our ancestors back. And welcoming back your ancestors. That's always a little exciting, a little thrilling. こう、今ね、メディアにお盆の説明をしてたんですけどね、この、ご先祖さんもお迎えするってことで、エキサイティングですね、つって。台風がね、so the typhoon is approaching the island the of Japan. typhoon. Yeah. Ooh. 台風が And do they project it to hit Tokyo or to hit Japan or what's the happening? Tokyo area. So typhoon is like hurricane, right? I think so. I'm not sure what the difference is. Yeah, I'm pretty sure. ハリケーンみたいな感じですかね。台風って it's more windy, rainy. Windy, rainy. That's like a hurricane. ね、こっちでいうハリケーンに近いんでしょうかね、台風ってね。Well, everyone take care. I'll be thinking about you. I'm going to watch the news now to see what's happening. ね、皆さんどうかね、こうね、安全に気をつけてくださいね。台風ね、近づいてるっていうことで。Yes. Okay. Wow. That's a lot of, so that means a lot of energy is moving in the... Lots of energy. So we, the last hurricane, I guess, or typhoon that we had here on the Big Island, was Hurricane Lane, I think. And we got 55 inches of rain in maybe one weekend. Wow. It was a lot. ね、このね、今ね、こう、ハリケーン、日本でね、台風が来てるってことで、いろんなエネルギー動いてますねって言ったら、ハワイも、数年前なんですけど、すごい大雨でハリケーンが来て、55インチ、I'm trying to figure out how, 55インチだから結構な、もう、it's like up to here. 55 is a lot. Like this is 12. これが12インチなんで、それの5倍。So 5 times 55 that's about maybe up to here. 今ね、座ってる私たちのこのぐらいまで水が来ちゃったんですね。Yes, we had a river running through under
our house, and we had to build a special berm around our water pump so it wouldn't, get shorted out. So yeah, it was major. その時もやっぱりこうね、結構洪水になったので、結構ね、こう地下とかにね、物がある人はその周りに何かをね、こう立てて、浸水しないように守ったんですけど、雷を怖がるペットちゃんにストレスリリースをつけて、もふもふしてあげると本当によく落ち着くといくつものケースがあります。So, ともこさん was saying that, so some of the pets are afraid of, the lightning. Oh yeah, thunder. So they do the stress release and then massage them and they really calm down. Okay, that's a really great idea. So even like for fireworks or thunder and lightning storms, put a few drops of the stress release formula or yellow ginger if you have it. Aloha mana. And let your pet drink it. Oh, drink. Oh, yeah. They can drink it. And that will help them to be relaxed and not so agitated. ね、こう、花火とかね、こう、今、ともこさんが言ってたように、雷を怖がってるペットちゃんに、こう、手につけるのもいいんですけども、数滴ストレスリリースとイエロージンジャーを数滴垂らして、それを飲ませてあげると、すごくリラックスして、何かね、こう、刺激されるってことが少なくなるんじゃないでしょうか。So you can also take the drops in your hand, right? And then you can massage it behind their ears and even in their face if they're willing, where they'd like to be pet. なので、ともこさんが言ってたように、数滴手につけて、耳の後ろとか、ペットちゃんが撫でられるのが好きなところ、顔とか頭とかをこうつけてあげるのもいいと思います。Yes, and talking about your like petting, like I love the orange color. Isn't it beautiful? このお花ね、すっごい綺麗ですよね。It's such a pretty, like a coral color. So it's just now, I just picked it about, maybe an hour ago. And so it's just turning from its bright yellow to its kind of this, it's going to turn a darker orange, kind of like this. Oh, really? It really matches this shirt, don't you think? Wow. It's a good match. So that's a how blossom, yes. ハウの花なんですけど、ハウってね、取るときは真っ黄色なんですね。だけど取った後は、こう、どんどん色が変わってきて、オレンジが強くなってくるんですね。ちょうどこの着てるオレンジのように、これ、マナオラ Yes, マナオラ。すぐね、ハワイに住んでるとどこのブランドだっつって。I got my super fancy clothes on today. マナオラのね、すごくいいシャツなんですね。練り物の時とかね。Yes. I tried to buy it. こう買おうとしたけど買えなかった。私高すぎてお値段。You couldn't wait in line. I did wait and then I couldn't. I'm like, only can buy face masks. 高いんですよね。結構ね、どんどんこうね、値段が上がってきますね。マナオラ。Yes, I tried not to buy anything else. I was only, okay, it's マナオラ。そう、メリモのクラフトウィークの時にね、もうマナオラだけって決めていく人も多いんですね。So, mahalo マナオラ。ねえ。Yeah, so nice orange. I love the orange. Yes, it's such a beautiful design. I'll just stand up for a minute. You can kind of see how チュニックみたいな感じで。beautiful it is, the pattern. おへカパラですね。So beautiful. 美しい。So creative. Yeah. ね、本当にデザイナーさんクリエイティブなんですね。So I'm wondering if this color is called kamaehu, which is like a rusty orange. そう、カマエフって、ハワイ語だとね、こう、So I think it's the kids who had the ehu hair. So I wonder if kamaehu. カマエフってね、よく昔の古代ハワイではオレンジの髪が色をした人たちがいて、特別な人たちだったんですね。なので、このカマエフっていう名前のついたシャツです。Nice, love it. Yeah, and so happy. Always, I'd like to wear how it's so beautiful, and I think I love the leaves. See these beautiful heart-shaped leaves. すごいかわいい。ハートの形の葉っぱね、ハウちゃん。かわいい。I love it. Yeah, how you guys already know that how is one of my favorites. ね、メリアの大好きな花の一つで。And then, are you coming up with a new line with how? Is that? Yes. So we have our Kahala Spa private line. They're going to have how because they have their whole
new line of 7 products, some of which are available now, some will be available in about a month, was all inspired and has how flower essence in it because of a old how kind of a grove that's growing there from when they built the hotel, which is over 50 years ago. So that was really the inspiration of connecting the spa and the guests back to the original Aina where the Kahala resort is. ね、この、カハラホテルで、作っている商品、7商品ぐらいあるんですけど、コラボして、そのカハラホテルの土地に、そのホノルルのカハラホテルの土地に、この長くもう何十年で、50年ぐらい生えてるハオの木にインスパイアされて、その、商品の新ラインを作ったんですね。And then, people can buy at Kahala so people can buy it at Kahala, but we are also, when coming out with our next line of flower essences, which is an indigenous line, and how will be one of them. ね、このカハラホテルでその商品購入可能なんですけども、メリアの方で、この、新しいね、商品が出るんですけども、その中にそのハワイの固有種、ハワイ固有の植物を使った、フラワーエッセンスを作るってことで、ハウもその一つに入っているそうなんですね。So excited about that. And there's a few other in this branch of the indigenous essences line that we're bringing out. And then we'll be bringing out more because we have really focused in on the research and of course getting the permission, which is really important, and then getting access to these indigenous flowers and then making them into essences. So we've been working on this new line for years, for a long time, and now it's getting ready to come forward so people can use it and really enhance how they feel and bring more light into their body, into their spirit, into their awareness. That's what the first branch is going to be about of the essences. It's about light and bringing light to dark places, bringing light to heavy energy, bringing light to your mind and lightening up your mind so that you see life in a more beautiful and spiritual way. ね、このすごくね、ハウも含めて、そのハワイ固有種の、インデジネスのプランツですね。固有種なんですね。ハワイでしか、生えてないもの。それを、作るにあたって、それを使ってフラワーエッセンスを作るにあたって、もちろんリサーチも深くしていき、そしてパミッションですね。許可を土地からも、その植物からもいただいて、そこにアクセスできるっていう許可もいただいて、もう何年もね、これ、準備してきたんですけども、ようやくそれが、実現しそうなんですね。で、何をするかっていうと、気持ちをもっとエンハンスなので、もっとさらにね、向上させてくれる体と魂、そして光ですね、光。で、暗闇に、光を照らし、その重いものを軽くしていく。そして意識とマインドに働きかける。なので、人生がよりスピリチュアルに美しくなっていく。そういったそのインデジネスなハワイアンフラワーエッセンスの新ラインが出るそうです。And when is that? I would say by October 1st. Ooh. So pretty soon. 10月1日を目指して、そうなんですね。You know, it's so important for me personally. This is really a personal kind of thing for me because I just feel it's so important because every day I see less and less of the lehua, which is an indigenous plant. I see less and less of the hau. I see places that are full of indigenous plants getting, bulldozed for whatever reason. But it's out of my control. So I feel like it's so important for me and the company, but for me especially, to really move forward on this vision or this idea to bring forward these indigenous flower essences so people can experience them before they're unavailable. So there's just limited amounts, but I am able to bring some out. And of course, we'll be talking about it.
で、もちろんね、これ、すごくね、こう、メリアにとってすっごくね、こう、重要な大切な、この、プロジェクトの一つなんですけど、レフアにしろ、ハオにしろ、そのハワイの固有エンデジネスな植物たちがね、どんどん目にする機会が少なくなってきてるっていうことなんですね。でやっぱり土地の開発なんかでブルドーザーでね、そういう土地、ハワイの固有種がたくさん生えてた場所をこう、買ってしまったり、そういうことが増えている中、今こうやってそのメディアのビジョンを持って前に進む、いずれそのハワイ固有種がなくなる前に、これ皆さんにそれをお届けしたいっていう、本当に個人的なミッションもあるし、会社のミッションもあって、なので、それをたくさんね、大量っていうことではないんですけれども、大量では少ない数なんですけど、皆さんにお届けしたいっていうことなんですね。Wow. Yeah, so I'm just on a mission to do it, and I'm so ready. And I'm ready because I've been doing the work. I have done the work that needed to be done, and now I can bring it out. So really happy about that because it took a lot of work, years of work to do the research, like I said, and get the permission and find access to the flowers and really make it pono. 本当にね、今ね、メリアがレディーだって言って、もう準備ができたと。もう、作業をずっとしてきて、何年もこれを準備して、パミッション、許可をももらっていくっていうことで、そのポの正しい方法で、それを出していきたいっていうことなんですね。I want to ask you about permission. So some people may not know whose permission you're getting. Okay, so permission is so important to our company, and even in the making our flower essences like Natural Bliss, which we're doing the Bliss Challenge, but we'll talk about that in a minute. Go ahead. このパミッションって許可をじゃあ誰からもらうのって、ちょっと説明をしてほしいって聞いたところ、やっぱ会社でね、もうね、このフラワーエッセンスを作るときにパミッションをもらうんですね。こういうふうにフラワーエッセンス作るときに。じゃあ誰にもらうのか。So when we ask permission, it's really about asking all of these, we call it the 7 levels. この7つのレベルで許可をこう求めるんですね。So of course, asking the flower that we're going to pick, if it's okay for us to, and if it wants to, give its medicine, give its life force to the water, to the medicine to make the flower essences. So that's number one, really important. でまず最初にお花にお伺いするんですね。許可をもらうんですね。まずはそのピックしてもいいのか、そしてフラワーエッセンスになってくれるのか、そしてお花ちゃんの持っているその生命力、それを生命力、そしてそのメディシン、薬となるように、そのフラワーエッセンスになってくれるか、まずお花に聞きます。So, and then of course asking, let's take Lehua for example, if asking the tree that it's growing on, and then it's growing in a forest, in a forest, but also asking that forest, that's like its ohana, that's the, a flower is a product of its environment. So asking those elements as well, whether it's the aina and the forest itself, the plants around, if there's a kind of like a guardian spirit of that area, asking for permission from that as well. And then depending where it's growing, there's more permissions to be asked. この例えばレフアの例で挙げると、レフアの花はね、レフアの木に生えてますので、まず木にもお伺いを立てます。そして、その木が生えてるその森のエリアも聞きます。森ね、近くのその森もそのレフアのとって家族ですね、お花なので、そこにも聞くし、そこのエレメンツですね。そのエレメンツっていうと、その自然の、いろんな、スピリットなんですけど、土地だったり、アイナですね。そして、その土地を守るガーディアンスピリット、守護霊みたいな、守護スピリットみたいなものがそのエリアにいたら、その人たちに、そのスピリットにも聞くし、そしてまた、特別な場所であれば、さらにそこの、場所に特別な許可をお伺い立てるそうです。And so if that forest is on the slopes of Mauna Loa, that forest belongs to Mauna Loa. So asking Mauna Loa permission too. And then, Lehua is the Kinolao, Le'ohia is the Kinolao of Pele. So then asking Pele for permission, which is
little bit nerve-wracking. ね、もしその森がマウナロア山ね、の裾野に生えてたらもちろん山のマウナロアにお伺い立てますね。で、そしてもしレフアであれば、そのお部屋レフアということで、ペレトの要素を含んでいるので、化身とも言われてるんですけども、ペレにお伺い立てます。ちょっとペレ怖いですよね。And it's really important to understand too that it's not only asking permission, it's waiting for the response and being able to receive the response. Do you know what the response is? You know, when you ask a person, they say yes or no. But when you ask a mountain or when you ask a flower, how do you know what the response is? And that really comes from our deep connection to nature and really having developed over time our I guess intuitive abilities to really talk to plants. これね、で、そのお伺いを立てます。そしたら、その返事を受け取ることができるのか。で、人間にね、質問したら yes か no って答えてくれるけども、山や花、植物にお伺いを立てたら、そのお返事は聞くことができるのか。で、そこで試されるのがやっぱり深いそのね、自然に対してのそのつながりで、コネクションですね。ディープなコネクション。そして直感っていうもの、直感でその、お返事を聞くことができるか、そこにかかってくるんですね。And then, of course, asking, you know, Moku Keawe for permission, our beautiful island, asking Mother Earth, asking Wakea, Father Sky, asking Keakua. And so going up all these levels of permission. And then if you go all the way to the top and you say, oh, Keakua, Great Spirit, may I please make these lehua flower essences? And then you receive, you know, a negative response or no response, then it's packing it all up and going home and not making essences. これね、そしてさらに行くと、木オケアベ、ハワイ島の別名になるんですけど、木オケアベの土地っていう意味で、ハワイ島の別名なんですけど、ハワイ島にも木、そしてマザーアース、地球にも木、ワーケア、天空のね、父、ワーケア、神の、ワーケアにも聞き、アクア、大いなる存在にも聞き、っていうことなんですね。で、返事がなかったらダメです。もうお家帰りますってことで、そういったものは積まずに、ダメが出たら、もう、たっとと荷物を詰めて帰るってことなんですね。Did you ever have that? And I was just going to say, yes, that has happened to me numerous times. その脳をね、もらったことあるのですかって聞いたら、何度もありますね。Really? Oh. But usually, if it's not the right thing to do, then the no comes early. Even before we go. Because before we go, we always meditate first and get into pono and ask permission to even go to make the flower essence. So sometimes, you know, the answer is no, today is not the right day. Or, you know, the weather has to be a certain way too to make flower essences. So sometimes, you know, we don't know the weather's going to change, but in meditation, we might receive the message that, no, you don't make it because it's going to rain. At 10 o'clock, it's going to rain all day. And so you cannot. So it can actually save you time as well. そのね、脳をもらったことっていうのは、まず行って脳をもらうっていうよりも、どっちかっていうと、もう行く前に脳がわかるそうなんですね。メディテーション、必ずお花にね、関わるときはメディテーションしていきます。ポノになってから、正しいところになってから行くためにメディテーションする。そこでも許可を得るので、今日はダメだよ、今日は10時ぐらいからずっと雨が降るよって先に言われたり、瞑想の中で言われたりするんですって。なので、天候がそうやって教えてくれる。メディテーションの中でも教えてくれるっていうことなんですね。So it's so similar with, you know, lay making. Like we do the same. We, kind of calm our mind and ask permission before going. And then we want to have this good vibe. Yeah. So heading out to the mountain. Right. And it's also connected too, because when we're picking flowers, but we're also doing chants about them in the, how do we ask permission? It's not just prayer. Sometimes it's chanting to the forest or chanting to Pele. A lot of times it's chanting to Pele.
And, that's how we're doing asking permission through chant, through prayer, through chant. このね、本当に、フラをやってる人の場合は、霊をね、祭壇のための霊を集めるときもそうですよね。つったら本当にそうですね。チャンティングして、プレイヤー、お祈りもして、そして、チャンティングの多くの場合はペレネンチャンティングすることも多いんですね。そしてそれでチャンティングを通してお伺いを立てるっていう場合は本当にフラや霊を作る人にとって同じですね。So it's a beautiful experience. It's very spiritual. It's very quiet, but it's also very exciting to be praying and asking for a response from the gods. That's always exciting. すごくね、美しい経験でスピリチュアルなね、本当にね、美しい経験なんで、エクサイティングでもあるし、その気持ちの、安らぎのある体験でもあって、そして、やっぱりそれは、神々からのお返事を待つっていうのは本当にそういう美しい体験なんですね。Wow, we only have 5 minutes. You know what? I want to talk then about my upcoming class on Oahu. So if you're on Oahu, sign up for this class. It's really inexpensive and you get a free flower essence and free coffee and tea. We're doing it at a cafe. It's going to be really fun and just more of an intimate setting. So I'm excited about that, to have an intimate setting with you all and talk about flower essences. これね、メリアのね、ワークショップがこれ8月17日ということで、あと数日なんですけど、ホノルルのオアフ島のセドナハワイ店で、8月17日水曜日2時から4時、2時間ですね。すごくね、良心的な価格なんですね。確かね、$50以下ぐらいだったんですけど、こういうフラワーエッセンスもついてくるし、そして、お茶、コーヒーとか、カフェでやるのでお茶とかもついてくるそうなんですね。なので、2時間のワークショップで$50ぐらいって安いですね。It was about like $50. Yeah, it's 50. And so I'm really grateful to Sedona. And another exciting part about it is, besides coming together, is we get to see the new Sedona shop. So I am totally excited about that, seeing the new Sedona shop and shopping, of course. And just having an intimate, just little get together with whoever signs up. And there's only 8 spots. And I don't know how many are left because I'm sure some are filled.So hurry up and register. ね、8人しか、少人数制で8人しか入れないそうです。なので、すっごいインティメって、こじんまりしたね、本当に、そういう少人数になりますので、新しいセドナ店でね、このセドナ店、so, they have like crystals, they have crystals and jewelry and essential oils, and they have, I think, pretty sure they have in-house,you know, psychics or astrologers that you can make an appointment with and talk to. Some of them have come to my previous classes with Sedona because we've been at Sedona for over 10 years. And so they're really awesome. Real akamai. Yeah. このね、もう10年以上、セドナのショップとはメリア、交流があるんですけども、そこにもちろんフラエッセンスとかいろんな香りですね、アロマオイルとかアクセサリーとかもあるし、クリスタルなんかもあるんですけど、サイキックだったり、占星術の、専門家の人も、I forgot the name. ずっといるので、そういう人たちもメリアのワークショップにたまに来たりするんですね。なので、8月17日、リンクはね、コメント欄、と番組の詳細欄に、YouTube の場合は詳細欄に貼っておきます。Yeah, so if you're on Oahu, this week, sign up for the class. And I'm going to even help the students pick their flower essence. So that'll be fun too. ね、メリアがね、ホノルルにいらっしゃる方はぜひ来てくださいね。もしくは、たまたまホノルルに行きますっていう方は、メリアがフラワーエッセンスを選ぶお手伝いもしますということでした。Yeah, it's going to be really great. I love Sedona. The owner, her name is also Malia, by the way. Malia, but just looking forward to seeing her again and, like I said, visiting the new shop. ね、セドナのオーナーの方のお名前はマリア。
マリア・メリアということで、マリア・メリアが8月17日、水曜日お待ちしています。Right? And they have a great staff, like Sachiko. We were talking about her. We were talking about you, Sachiko, last week. ね、日本人のスタッフの方の幸子さんっていう方もいらっしゃるので、ぜひ、たまたまいられる方、もしくは来られる方は8月17日、セドナハワイ店、ホノルル店ですね。2時から4時。ぜひお待ちしてます。So excited about that. Yeah, I've been traveling. So Oahu again this week. Looking forward to that. And we better talk about Bliss Challenge before we run out of time. So we're doing our Natural Bliss Challenge still. And I've really been loving it. このナチュラルブリスね、今チャレンジ一緒に皆さんと行ってますが、こうメリアね、本当に、すごくいいっていうんですね。Nice. Yes, it's funny, right? Because natural bliss really helps to open up your throat chakra. So you can, express what's on your heart through your words. You feel more comfortable talking. So I've been doing a lot of that. And then, since I've been taking natural bliss, now I'm, giving these trainings and doing workshops. And so I think it's really affecting me. このね、ナチュラルブリスね、本当に喉のチャクラに効くので、ハートで持ってることがそのままの形で口から出てくるっていうことで、喉を通って口から出てくる。メリアワークショップとかトレーニングも今たくさんしてるんですけど、ちょうどナチュラルブリスを取ってて、ちょうどよかったっていうことなんですね。Yes, thank you. So I definitely want to continue with our Natural Bliss Challenge. How does everyone else feel about it? If you want to comment, you can, or chime into the comments on the YouTube replay, and we'll change it next week because we've been doing it for a while. なのでコメント欄でもね、このナチュラルブリスを引き続き続けたいかどうか、後日 YouTube でも見る方、そして後日リプレイ見る方も、ナチュラルブリスこのまま続けたいとか、次は何がいいとか、ぜひコメント欄に書いてくださいね。Okay, we are right on time. So next week we're going to be doing it a little bit differently, I think. So we'll stay in touch about that on our Facebook Japan page. ね、来週はね、ちょっと遠隔で多分、私の方がコナ側に行ってやるかもしれないので、同じ時間帯だとは思いますが、we're doing it same time, We didn't decide, so I don't know. もしかしたら時間も変わるかもしれない。実は祝日なんですね。It's a holiday. Oh, it's a holiday, so we'll see what happens, but we'll post it on Facebook. And, I forgot what I was going to say. But anyway, enjoy Natural Bliss because we might change it next week. And, I really feel that we were talking about this for the last couple weeks. This motivation, like a motivation has opened up. I think it's partly because of Natural Bliss, but I just feel the energy just in the air and all around. Hopefully it's where you are too, this energy to move forward and do. We've been releasing so much this year with all our challenges, but now the energy to move forward, to do something new. I just have been feeling it so strongly, and I'm so grateful for it. このね、ナチュラルブリスを取ってるからか、すごいモチベーションっていう部分で、いろんな扉が開いてる感じがするんですって。そして、エネルギー自体もなんかすごくそっちに、動いてるっていう感覚がもう感じるんですね。もうあちこちでそれを感じる。空気中にも感じる。なので、もっと、これをね、皆さんでも今までずっとリリース、解放してきた部分、こっからはもっとそれを今、どんどんモチベーションもあるから、行動していくっていうところに移行しているように感じるそうなんですね。So, I just really want to thank everyone for tuning in and, thank you, Tomoko, because we're still going. Yes. Pretty soon we're going to hit 1 year. Oh my gosh. Is it today? I'm not sure. ね、もうすぐ1年ぐらい経つかと思うんです。I think we started in August. This is August. Oh, is it August? 8月にスタートしたって。まだ8月って思ってなかったの。Oh, I forgot it was August. Oh my gosh. So yes, maybe that will be next week. I'm not sure, but we're almost at 1 year of doing this together every week.
And so just want to thank everyone for tuning in, all the people who watch the replay on YouTube, to Sedona, to the spa director at the Ritz-Carlton and all the staff there who I was with this week. And of course, the general manager who I was so happy to see, Mr. Douglas Chang, such a beautiful, gracious person. And we're still going, creating beautiful Hawaiian treatments, creating beautiful Hawaiian flower essences to help you and to help you really open yourself to nature, but also to your own true spirituality. このね、本当にね、今すごく皆さんに本当1周年になるか、もうなってるかもしれないんですけど、二人で毎週やってきて1周年になりそうなんですね。去年は8月にスタートしたんですけども、本当に皆さんにこうやって見てくださってて、そして見てくださってる、いつも見てくださってる皆さんもそうだし、そして最近ではリッツ・カルトンのね、方だったり、セドナのオーナーの方にとかね、そのいろんなディレクターさんとか、ずっとこう、関係をね、こうやって続けられたことに本当に感謝です。で、このフラワーエッセンスを通して本来の自分にね、どんどんつながっていく、そこに戻っていくっていうところをね、フラワーエッセンスを通してその商品でもお伝えしているんですね。なので、いつも見ていてくださる皆さんもありがとうございます。Yes, so I guess we have to sign off, but also want to thank all my Instagram friends. Yuki, aloha. ね、こっちではインスタの皆さんも見てくださってるんですね。And all my Facebook friends, thank you so much. And see you next week. Yes, また来週 YouTube も Facebook の皆様ありがとうございました。アロハ。Take your natural bliss. Don't forget about Natural Bliss Challenge and chime in and tell me how it's going. ね、あと1週間ナチュラルブリス続けるので来週は何かいいかコメント欄にぜひ教えてください。ではまた来週。アロハ。アロハ、マハロー。